Hallo, mien Nomen es David Theis un ekj sie hia vom Ministerio Exalta Jesús. Ekj frei mie hia gaunz kort met junt dit Joa to bekjikjen, waut dit Joa jerant es. Eene Sach, waut mie gaunz besonda beendrukt dit Joa, daut eefach to seenen, woo väl niee Gruppen entstonen, woo Menschen sikj reed moaken fa uk Oppnomen to moaken un dee kjikjen. Un daut freit mie sea. Daut Evangelium woat wieda jesajcht met de Leeda, Menschen woaren Moot jemoakt. Soo eene wundaboare Sach. Aunfangs Joa wia wie en Bolivien met eene Grupp von doa toop, eene sea besondre Erfoarunk. Buten opp een Footballplauz, daut funk aun to räajnen. Menschen bleewen doa un wie sungen, wie kunnen daut to Enj moaken. Wia eene sea goode Erfoarunk. Wieda wia wie uk en USA dit Joa, Texas un Kansas. Wia eene hoade Erfoarunk. Wie wieren väl krank, oba Gott sei Dank, wie kunnen aule Konzerten moaken. Un to Gottes Ea, daut latste Konzert, doa, ekj docht, ekj kaun daut nich sinjen. Ekj sunk. Gott jeef mie de Stemm doa un Menschen säden soogoa eensje, see hauden daut nich jehieet, daut ekj heesch wia. Soo, doa mucht ekj eefach to Gottes Ea sajen, waut hee doa jedonen haft fa mie dan. Wieda wia wie uk en Dietschlaunt em September, eene sea goode Erfoarunk, niee Menschen kjanen lieren, woo denkjen Menschen von een aundren Kontinent, gaunz besondre Erfoarunk. Ekj wia mol ea doa jewast, oba nu aul väle Joaren nich. Un soo aus Grupp hauden wie doa wundaboare Tiet un kunnen doa toom Säajen sennen met onse Leeda. Doa freid wie ons un wie worden uk jesäajent von jane doa, soo daut wie waut sea Scheenet doonen. Wieda ha wie uk en Kanada jesungen, en La Crete, Alberta, opp een Radiofast. Nohäa em Juli wia wie en Kanada, en Two Hills, Alberta, wua wie fa een Moonat unjarechten deeden. Un veleicht gaunz kort, aulsoo wie deeden Instrumenten unjarechten, Leidaschoft, woo maun aunleiden kaun, Sound System, daut gaunze aula een bät derchgonen, een bät waut lieren doaräwa. Oba ekj haud fa dän latsten Sindach eene Lektion fa de Menschen. Un daut wia, dän latsten Sindach haud wie nich aule Instrumenten doa opp väaren bowen, sonda bloos David Theis met Jitoa. Un soo leid ekj aun. Un see säd, daut kjemt opp daut Hoat dropp aun. Un wan wie Gott lowen wellen, daut es nich woo väl wie von aulahaunt haben. Daut es aula sea fein. Gott sajcht daut em latsten Psalm 150, daut wie daut aula brucken derwen, hee haft ons daut jejäft. Oba om Gott to lowen, es daut nich woo väl wie haben, sonda woo daut Hoat steit. Un aus ekj dan väaren sunk met de Jemeent un wie Gott lowden un aunbäden deeden, dan haustich jinkj miene Jitoa twei. Dan läd ekj dee han un dan deed wie bloos met Stemmen. Un soo, daut wia eene gaunz besondre Erfoarunk uk fa mie, daut ekj veleicht noch opp miene Jitoa met vetrut haud, sonda daut wie eefach säden, weetst waut, Gott, wie brucken kjeen Instrument. Du hast ons een Instrument jejäft, wie muchten daut met ons Hoat eefach die lowen un priesen. Soo, daut wieren veschiedne Sachen, uk en Sommerfeld wia wie dit Joa wada, em Oktoba. Väle Menschen wieren jekomen, dankscheen doafäa. Un met Nelson un Ermi toop kunnen wie doa toom Säajen sennen. Un worden uk jesäajent. Wieda kunnen wie dit Joa een Projekt nich doonen, waut wie wullen, daut wia en Bolivien en ons Singcamp. Dee kjeem dit Joa nich derch, wäajen de politische Situation en Bolivien. Wie hopen, daut wie en Tookunft wada waut soo waut doonen kjennen. Oba weetst du waut, de leewe Gott weet sikj doamet. George Rampel, dee klamd sikj nenn, doa lokal, socht hee sikj Menschen toop un muak dan een Singcamp. Un väle von junt haben daut jeseenen un jekjikjt, soo freit mie sea, daut Menschen eefach kreativ woaren, initiativ woaren un aula toop brinj wie dit Woakj wieda, nich? Soo, daut freit mie uk, daut du emma wada doabie best un ons halpen deist. Soo, fa näakjstet Joa, wie haben een Deel niee Ideeen. Un eent von dee es nu nich waut wie doonen wellen, sonda näakjstet Joa halpt Talita ons, onse elste Dochta, dee es trigjjetrocken. Un dee woat mie näakjstet Joa hia em Studio methalpen. Un doa frei wie ons sea, soo dee, jie woaren veleicht mea äare Stemm uk hieren näakjstet Joa. Un daut woat sea bereichernd sennen fa ons aule, jleew ekj. Wan wie von Famielje räden, ons Jung, dee es en Kanada, kjemt dise Doag trigj, haft doa wada Theologie jelieet, de Bibelschool jegonen, un kjemt nu bie trigj. Onse jinjste Dochta haft sikj dit Joa befriet, met Junior Freus, dee sent no Kanada jetrocken, schaufen aun de Jemeent met, un see wellen sikj doa reed moaken fa dän Deenst. Junior säajent see hia, soo, wan jie sienen Kanal nochecken, doa kjemt uk emma wada waut Nieet rut entweschen. Soo, frei ons fa daut un Gott säajent ons. Wie sent froo doarom. Wan du muchst biefoten, wan dit die aum Hoat es, daut wie daut Evangelium met Leeda rutbrinjen, daut de Menschen opp de Gaussen, en de Autos, en de Hiesa, wan dee trurich sent, wan dee froo sent, wan dee aum Enj sent, wan dee sea mootich sent, wua emma dee stonen, Menschen bejleiten kjennen met onse Leeda un eefach daut Evangelium soo rutbrinjen. Wan du daut unjastetten muchst, dan hinjaraun schekj die waut Informationen. Un wie bedanken ons sea fa aul dee, waut daut unjastetten. Wie freien ons fa aul dee, waut jie daut schekjen. Soo mucht Gott junt säajnen. Bat näakjstet Mol.